Аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа раан арҩашьыга ала ирҵәоит ҳәа гәҩарас дҟаҵаны дааныркылеит 1970 шықәса рзы ииз Бганба Асҭамыр Валери-иԥа. Иара хаҭала иеимдаран имхын ателефонқәа ҩба. Урҭ ирҭан арҩашьыгатә маҭәашьарқәа згәылаз аилаҳәарақәа ахьышьҭаҵаз акоординатқәа ртәы зҳәоз афотосахьақәа. Атәылауаҩ Бганба дааныркылеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭеи Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзуреи русзуҩцәа еицымҩаԥыргоз аусмҩаԥгатәқәа раан Аҟәа араион аҟны еиҿкаау аҳәынҭавтоинспекциа аԥыԥшра ҭыԥ Учхоз аҟны автомашьына Lexus ала дышнеиуаз. Аҟәа ақалақь аҟны иҟоу Март 4-еи аинрал Дбари рыхьӡ зху амҩақәа ашаҳаҭцәеи Бганбеи алархәны агәаҭараан азинхьчаратә усбарҭақәа русзуҩцәа ирыԥшааит маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа ҳәа ззырҳәо ҭыԥқәа. Уантәи илыргеит аилаҳәарақәа хԥа, дара иргәылаԥсан ишкәакәаз илагаз амаҭәашьар. Аекспертцәа реилыркаара инақәыршәан, иԥшааз амаҭәашьар арҩашьыгатә метадон шакәыз шьақәырӷәӷәан. Анаҩс Аҟәа ақалақь аҩны Ҷанба ихьӡ зху амҩаҟны иҟоу Бганба инхарҭа ҭыԥ агәаҭараан ашьҭалара уадаҟны иԥшаан асистема Макаров иаҵанакуа атапанча. Аекспертцәа ишьақәдыргылеит иԥшааз атапанча шеибашьыгоу, атехникатә ҭагылазаашьа шыбзиоу, насгьы ахҭырҟьаразы ишеибаго. Убасгьы иԥшаан 10-тәи миллиметр змоу ахҵага иҭаз апатронақәа жәба. Аҳнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара ҟәша ацәгьоура аилазаашьа азгәаҭаны Асҭамыр Бганба иганахьала ареспублика ашьаустә закәан еидкыла апунктқәа АБ аҩбатәи ахәҭа, 214-тәи ахәҭаҷ, актәи ахәҭа, 217-тәи ахәҭаҷ рыла ашьаус хацнаркит. Заанаҵтәи аусҭҵаара мҩаԥысуанаҵы ацәгьоура ҟаиҵеит ҳәа зыгәҩара рымоу дырбаандаҩуп.